โอเคแล้วโอนมาเมื่ออามิดนั้นจมพัวกาไนกอโอนเมื่อกาไนกอนี้ไปซาเวียนามิดชามาบอดเวียโอนเมื่ออานามิดแข็งจังนั้นจังเวียเชียประพุอามิดจังจะมันจะบอกในรูปบัญชีจังโอนแต่เมื่อหน้าเวียตาเวียหน้ามวยหน้าปีหรือหน้าใบจังในเรื่องรูปมนต์เวียอามิดอันเตบะเวียอามิดอันเตมีในฐานนั้นชีอามิดหน้ามวยจังบามิดหน้ามวยกอหนึ่งรูปสมบูรณ์ในทางไหนก็บาทบาทประมาณเขาจังโอเมอร์อาสมุกกอนั้นสมุกกอนั้นกินเชียบมิถนามวยนั้นจังไปโซเซนสเตเลียบอกวิ่งโอเตเซนมันลงตีวิสันโอเตเซนมันลงตีวิมาจังมันลงตีวิถนามวยคือแบบนี้คนนี้นี่ทั้งถนามวยอ่ะประดังอ่ะตัวเมาโอเมอร์กีตาเปียปีเมตีจังโอเคเมตีในจบเลยจ้ะจบเลยในจะเบียจิกไนអខ្សែមកខ្សែមេរបស់វាបុយតាណាមីទេអញ្ចឹងបុយកាបូន3សំទុះបុយកាបូន4អញ្ចឹងបណ្ដុំនាទីវាយកកាបូន1ហើយអញ្ចឹង R នេះសល់កាបូន3ទៀតណាអញ្ចឹងអានេះ C អានេះ C មួយទៀតអានេះ C មួយទៀតអញ្ចឹង R វាកាបូន3រាប់តាមបណ្ដុំនាទីវាកាបូនមួយទៀតវាឡើង4ណាអញ្ចឹងឈ្មោះវាវាទៅជាបុយតាណាមីទាំងឯងពេលអូនសេអញ្ចឹងគាត់ដាក់លេខមកលេខ1បើសិនបើយើងអត់ច្បាស់ណាលេខ2អញ្ចឹងកាបូននាទីនេះយកលេខ1ចំណុចអីលេខ4អញ្ចឹងផ្នែកនៅទីតាំងលេខ2អញ្ចឹងផ្នែកទីតាំងលេខ2អញ្ចឹងឡើងនេះនេះអញ្ចឹងផ្នែកនេះផ្នែកនេះគឺផ្នែកមេទីអញ្ចឹងនេះមេទីខ្ញុំមកអញ្ចឹងនេះកាបូនដៃ4អញ្ចឹងនេះដាក់1មកហើយដាក់2ទៀតមកអានេះដាក់3មកអញ្ចឹងនេះវាជាអមិតទេវាជាអមិតទេអូនមើលងៅមួយទៀតងៅវាជាអមិតដែរងៅជាអមិតប៉ុន្តែងៅនេះវាជាអមិតថ្នាក់2អូនឃើញនេះរូបមន្តវាមានអានអានវា1អញ្ចឹងថ្នាក់2អញ្ចឹងថ្នាក់2អូនសេម្ដងទៅទីវាសិនមកអាមេថ្នាក់2 an age ចឹងមកចឹងដៃវា2ចឹងមកណាចងជាមួយនឹងរ៉ាលីកាចឹង2អញ្ចឹងទី1អូនមើលនេះវាមាន n profile មានន័យថា profile ចងទៅនឹង azure អញ្ចឹងនៅខាងនេះ profile កាបូន3ចឹងកាបូន1កាបូន2អានេះកាបូន3ចឹងមកចឹងនេះ CH3 នេះ CH CH2 នេះ CH2 ចឹងទៅណាអូខេបន្ទាប់មកនៅខាងឆ្វេងខ្សែមេវាផមអាមីតផមអាមីតហ្នឹងគឺខ្សែមេវាកាបូន1ចឹងមានន័យថា E របស់វាជា E proxen ណាដូចគូបង្ហាញបងខាងក្រោមហ្នឹងចឹងនេះរូបមន្តរបស់វាអញ្ចឹងអាមីតមាននៅក្នុងលំហាត់រឿងមាន2ហ្នឹងគឺថ្នាក់1និងថ្នាក់2ណាថ្នាក់1និងថ្នាក់2យើងគូទីខាងនេះឥឡូវបងមើលមួយទៀតអាមីននេះគូអាមីនអាមីនចាំបត់វាឡាមីនណាបងទេអញ្ចឹងអាមីនក៏វាមានថ្នាក់របស់វាដែរឥឡូវយើងទៅមើលអាមីនណាអាមីនចឹងអាមីនបងប្អូននិយាយទៅលើបណ្ដុំនីតិរបស់វាបណ្ដុំនីតិរបស់វា NA2នេះជាបណ្ដុំនីតិអាមីនចឹងពេលដែលបងដាក់ AM ចូលទៅវាទៅជារូបមន្តទូទៅរបស់វាកាលណាបងយកបណ្ដុំនីតិហើយបន្ថែម AM ចូលអានេះវាទៅជារូបមន្តទូទៅរូបមន្តទូទៅនៃអាមីនរូបមន្តទូទៅវាចឹងអាមីនវាមាន3ថ្នាក់វាមាន3ថ្នាក់ឥឡូវបងមើលក្នុងករណីថ្នាក់1ថ្នាក់1គឺបណ្ដុំនីតិរបស់វា NA2 NA2 អានេះចងជាមួយ R នេះរូបមន្តទូទៅថ្នាក់1អញ្ចឹង R វាមិនអាចជា hydrogen បានទេយ៉ាងហោច R ហ្នឹងក៏មានអាតូមកាបូន1ដែរអញ្ចឹងពេលដែលសរសេររូបមន្តមកវាអូនសរសេរបណ្ដុំនីតិមកមុនសរសេរបណ្ដុំនីតិហើយអូនថែ R យ៉ាងហោចណាគឺមាន hydrogen 1អូនមកថាបើសិនបានគូ hydrogen ដាក់សំទុះយ៉ាងហោចណាមានកាបូន1បើសិនបានគូកាបូន1 hydrogen វាទៅឡើង3ទៀតបងនេះចឹងណាដល់ពេលអូនហៅឈ្មោះអូនហៅ R វាមុនអញ្ចឹង R វាខ្សែមេបំបត្តិកាបូនគឺមួយគឺមេអញ្ចឹងអូនថែម L ថែម L ចង់ឲ្យថែម A អាមីនមកទៅជាឈ្មោះរបស់អាមីនហើយណាដល់អូទសេជាខ្មែរមេទីឡាមីនចឹងមកណាឈ្មោះវាមេទីឡាមីនក្នុងករណីដែល R របស់វាមានផ្នែកអមតៈ1អញ្ចឹងពេលដែលបងអូនសរសេររូបមន្តលៀតរបស់អាមីនបងអូនត្រូវដឹងថាវាថ្នាក់1ថ្នាក់2ឬក៏ថ្នាក់3អញ្ចឹងបងអូនមើលទៅលើរូបមន្តវាមានអានឬក៏អត់ណាក្នុងករណីវាមានផ្នែកហើយវាថ្នាក់1អមតៈផ្នែកវាចេះមកឬក៏គូដាក់ទៅត្រឹមហ្នឹងមកចានេះ5នេះ5 3គូមកវាអញ្ចឹងហ៎
chân cổ tự tạo lên anh ấy lấy muối chân là có bốn cái số lấy muối chỗ này lấy phì anh ấy muối chân anh hai bàn bảy còn một đi anh hai bàn bảy đấy đi muối chân anh hai đi tan máy một máy từ mẹ mấy hai máy từ bắt đi ngọt máy từ cái bốn đạo nên lấy cho con này nè toàn mắc con hai sai nên biết ê ê hai con hai tí nữa làm nên chân nào đang tìm mối mối tiền ôn lại hai chuông năm trẻ ôn hai đó mà qua mai từng mua nữa này à mối mẹ tiền lại tiền cái hai thằng iso profile rồi iso profile cái hai chân ba này iso profile lấy ôn thêm à mìn màu ôn lại hai chân ba này đấy đôi khi á mối tiền ôn lại hai trẻ à mối mẹ tiền lại tiền ôn lại hai do tại đó mẹ tiền cuộc này mẹ tiền là thì tăng lịch mua gì đấy nhá chân cái hai thằng mẹ tiền e tiền e tiền hai con thêm à mình cho mà nè chứ là bởi vụ xây dựng máy này lớn ít muối mẹ tía ê tía là mình của việc và thằng tao mới gọi hai thằng iso profile iso profile là mình chân nào đặt thằng cao mới của anh hai tha mê tía ê tía là mình chân chân anh hai chân ba là đi chụp phù hợp nặng mùi của nó anh đi chụp phù hợp nặng mùi từ chân anh hai chân bán còn mơ phù hợp miền thay nặng ná có chụp mùi ở miền ăn này anh bị sao mà bắt con mơ kẻ hàng chóng ở thì khuyên mình hàng chóng mãi đó là tăng cứ là mình đấy là mình đấy có con hai kia là mình có bạn này bị kia đấy cho nên cho phù hợp lại mùi là con nó có mơ thả phỉ không cả này thả phỉ không cả này thả phỉ viên viên cũng muốn bảo vệ con tự đăng nó mới tiêu viên này nó mới tiêu viên này chẳng nên chẳng cả nào con qua nó mới tiêu bảo vệ cứ con sẽ xây một monster liên bảo vệ chạm chân nha thì cái tôi tới smart thì đây cả là cái ao chua hơi ao tôi sẽ một sự liên ôn tới sẽ một tí về môn tới sẽ một tí về môn hay chúng tôi smart thì đại biến nặng ôn tới đăng tha à chua cái ao nữa nè biến nặng mũi nặng phi được nặng bảy đấy chẳng là ôn tới đăng là nè và sau đó ôn là đăng là liên quan sẽ tính đấy chẳng là sẽ chặt bị ba từ môn chặt bị một tí cứ chỉ ba xong qua hoặc nặng smart thì đây nên chẳng là ôn tới sẽ chặt bị ba hết chấm như sẽ e từ tam chua đại kỳ ao nhé ôn mà tha đánh thả phí này thả phí chữ e thì miễn phí chữ tu tăng thì tăng e mũi e phí của nó tăng e mũi e phí cho màu trên của công ty ho này thằng này công ty ho này thằng này ông ma tha cái này ní được vui do nghề tiền thằng này vui do e tiền cho màu chân cana e bên miễn phí chứ bốn hai e nào môn chân chữ tu tới bốn từ hai e này mới cả bốn tấn môn e này mới cả bốn tấn bốn hai chọc ăn đó bốn ăn hai chọc ăn chân chữ hai chạy ăn mê tiền cho e po lương đấy thua viên chăng là từ hai chọc ăn là ăn mê tiền toàn áo thì hai sai mê à bộ về những từ e e máu bộ đặt e nữa làm việc đấy học chung một chiếc máy đôi thằng lớn chăng là gu từ c tà la tăng đấy mà cả này chẳng chứ mà không cả này e lại đôi kia hôm mà tha bữa sân bạn e lại đôi kia chứ bảo đôi kia ôn mình chẳng mặt hai miền ăn của bạn này ôn ai hai chứ ôn ai hai tha đi mê tiền tại sao e được nghĩa hay bị chia mê tiền và xem bạn e chia e tiền con đại đi e tiền màu ấy con thay lá là mình con đại hai chân là lưỡi cò ô trong hai chọn ăn cái này là con đỏ mê tiền là môi dòng hai màu con đại hai chân ăn mê tiền nè bò luôn nè con đại hai chân có toàn máu con hai mê tiền đi mê tiền là lưỡi cò mê là mình chân màu con hai đôi thằng trong có bán đôi thằng được bán và cho tôi tới cái chân hai là thằng lưỡi đấy cái này môi này em đi đôi khi cái chân hai thằng lớn chân tôi cái hai thằng luôn thằng lớn rồi hai thằng cháu có ông đang thả đang thả pi đây cô bị miễn tiền đi cô thả mũi đã chân đi ba đấy con việt ai giờ mau sai mê đi chân nghề vì miễn tập cục này để đã đi tiêu chân là person bao việt thả pi tôi cái hai tí còn dân tận đăng này tận đăng này hay person ba cái hai đi thằng luôn bạch nên tết cứ bị miễn ăn chân một mùi này thả pi nhé chân phù hợp mình ở đây có mất thả bảy gu bằng hai thả mười tiền bị giật thông bằng đấy do tha thân nặng bảy còn đông người tìm vào biết e nó cho tới nâng ra thì cả chỉ một bảy của đấy chả đi e
mẹ e mẹ e chứ người ta mất e môi e pi e bay mà chân thạc bay mình không bị thạc pi đấy mình không cả hai chữ môi đấy thì vì mình ăn vật tay đại sao ăn viên thì muốn pi đấy đại sao e môi giờ thực sai mấy anh chọn ăn này vật tay e thì muốn pi đi rồi vì chỉ này cho nên tôi chọn ăn thì muốn pi vậy chân lấy ông ma thay cô giao còn đi mẹ tía anh đi cô giao kia chị ấy kia cái máu anh đi là cô giao kia chị pro pi là chân máu ok pro pi máu chứng pi đẹp ôn chưa được ôn thì đọc sai sai với cái thuốc sai mì hay tọa mắt bạn ôn hai gạc sai clay clay những chị này chứng sai với cái thứ hai cháu chứ ôn hai gạc sai clay đây của hai lại chân chứng hai này chị tu tới smart city đến cái bên này chạm cái lần tới này đây cái hai bốn từ này đây cái hai tầng ạ cái đặc alphabet ấy chứ cái này miền mê tí và đào sổ ấm e tí và đào sổ y nhưng mà chứ bảo viên miền mê tí e tí kê tờ hai kê tờ hai e tí là môn này chân của hai lai phô nè phô nâng mắt cho nên ô tờ hai chạy ấn e tí có máu ô tờ hai ấn mê mê tí nhưng mà hãy ban pro sai mê nè pro bông thêm y là mình nhưng mà y là mình nhưng mà chứ ngày chung viên cái bài nâng đấy một cái bạch nần cho nên là không cả hai chung một vía chẳng xài mê vía đấy xài mê vía anh có sân bạc e anh đôi khi không thể không cả mấy e đôi khi ông ma tha là vũ đã e tiêu đôi khi chỉ một bay chứ và đôi kia chứ chẳng đôi kia cái ta cái tri bọn cái bảy tri tri e e tiên là mình chẳng hai chân do bọn của nó cả là đôi kia à, máy tri dương hai chứ tri mê tiên à, xung tố tri e tiên tri e tiên là mình ấy. Đó là thằng lợi đi đấy dương ảnh hai thằng đi mẹ tiên đi ra sọt đầu đó mẹ tiên làm mình chẳng mà ổn hàng chẳng bàn có này vốn tạo nghĩa toàn là cùng hàng Con chẳng được cụ ok con là cụ ok lấy ổn nâu làm mình đấy ổn nâu làm mình lấy mỗi tiền ổn nâu vì sao nó hay cho lại ná về đến nấu đây cho lại ná xuống cụ thay nó chẳng cụ bằng hàng cái thay tiền lấy ổn nâu tận sân nó ok lấy nhưng từ hai chua à mình nơi nơi đặt như xa bao giờ lấy vô xong tùy cho nên tí ôm mơ sọ cơ nè à sọ cơ nó về chỉ mình ôm mơ một trăm một bọt về trong cào ấy một trăm một bọt về trong cào ấy cứ này là mình thằng trong này chân về chia một cụ à mình hay à sọ cho đấy có chỉ mình này cái mẹ sọ cơ đấy chỉ mình thả lại tí pi còn về miền ăn trên đường muối cái này chó chỉ mình là thả tí bảy thả tí bảy chắc lại nếu cũng đã có chân cơ này mình thả tìm môi chân thả tìm môi ôn xây bằng đồng này à, xong tốt thả tìm pi nhưng xây bằng đồng này tìm về máu tại sao vì mình ăn mình muốn chân thả tìm pi này chân tìm môi đấy cứ ăn bồi tìm mình đây thả ăn mê tìm đấy mê tìm mê tìm muối cho nâng ngả rồi này ăn mê tìm toàn máu bồi tìm là mình bồi tìm là mình cứ cả bột buồn cũng đặt thăng nát chơn cái tích có bán này đang sai nhưng đã ta bốn đọc bị lượng hai nhưng đang ra hai tăng có buồn viêm màu màu cái đấy chơi được buồn viết đôi như vậy thì chữ màu mũi tiên ôm mới trò chó bia chìa mình thạc bấy chân con nó xây bằng đồ này tìm về muốn này nạ bấy dẫn đi mê tiền ăn ăn đi mê tiền mê đây tha mê tiền chỉ nôn pì cho từ đang ăn này mê tiền pì cho từ đang ăn chân phần này chọn nè còn ba cái này cứ profil là mình profil với cả bột bảy muối tí bảy nhân nào hãy bố làm phân y đồ xem tới cả bốn cái đại bốn chân dương đại chân dầu đấy chân này dùng một mọc liền đấy chân nó bảo phụ à mình đấy phụ à mình lấy bốn mơ mùi tiết ST chân dương nó sao bằng đồng ST à lấy lực cũng bằng hai ST kho kho này chia ST này à lấy lương mơ bằng đồng này tì bằng ST à ST
Cũng mới còn đông ti mà bia este nhưng mà còn đông ti là bỏ bia cứ c c o o này anh đi ra thằng đông ti bỏ este này còn đông ti bỏ este chân ta bay xe tới chưa luôn con tu tơ vào bia on time e cho mà anh e mùi thiệt mình dành chân chỉ tu tới este cái tang e e pin kiệt mang mùi pi về trên cái tang e e pin bộ con đã mùi pi của bạn này mình chỉ khó này còn ta chỉ tập lót cái tang e e pin chân đấy chân à này không cả hai chung hồ bia dương từ hai bia chẳng mạch có buôn nó bỏ este và nhát vào bia thì từ hai khang e pin hiện môn là khang sơn khang nắng đại của hai quả lương đến hàng năng dân tới hai môn ngồi về có tọa máu bàn dân hai hàng sai mê này sai mê cứ rộp do cả bốn này còn cả bốn và đông đi tì này cứ có tọa máu bàn dân hai thằng năng hai hàng sai mê chia chia tu tới hàng quả lương nắng mua vào bía cái hai do tam a kiến mua bia cứ alkyl miên của phụ ấy là alkyl bị a chia của phụ carbon muối cái hàng mề mề tiền nhân từ nhé cana carbon bia phí cái hai etil nhân vào nhé chân ở bên miên hô hai chân màu bay bùn tràn chân màu đo khang sai mê có bia cái hai ta của phụ a k n a a k nó cụ thể của hòm đấy a k n a anh đi bốn bảo viên hai trắng cho nên a chia cái vào sân ba cả bốn mùi vì tơ mày họ thật là cả bốn mùi vì tơ trẻ c e c o o hết đai viên cho màu mùi vì tơ chia mấy mấy k n a chân nào đấy bạc bốn pi mà là c mấy c mấy c o o đỏ nhân mua vía e e on time a nó a chân màu mua vía bạc này nó không phải hai mua vía đấy ở đây là cô cho họ mua mà là lịch mùi thì cô cho este đang viên bằng đồng tiền vía bạc này ô thọ đặt hàng này vô cho cả bốn vía bảy ở thằng đấy thì vô cho cả bốn vía vì của một đồng tiền vía giờ mùi hỏi chắc lại đang là bà con đã lấy cho đi lấy muối anh đi lấy vì anh đi lấy muối lấy vì lấy bảy chẳng bảo kia là con hai thằng sang luôn chân thằng sang của bốn bảy cái hai pro pro ấy hai à, kia cái hai profile chân thằng sang đang cố hai lại bỏ lưới nữa này chân này profile con đang ạ đó thằng train nghĩa e e on time a no ad màu tới chữ e ta no ad on sẽ chữ máy về tới chữ profile profile e ta no no ad nó chữ este toàn đấy vốn ad ad hai bàn thế bình vừa bằng hai mình đánh ok let's note and send Từ vô cổ à say vô mình nào động cơ là cục go ok à nơi cần đến quá anh nên là cô bằng hai cụ thể hoa này toàn đây bạn đừng ngắn đấy đấy cái lòng cô bằng hai ông này chụp cụ cái mươi ảnh này cụ thể còn là nắm hai cái con cụ ta à ok chăm mà lùm hạt ấn chăm tu tờ lọc tờ nông quỳnh á lấy ôm bờ nixon lấy cho lo này xin lắm đấy cho lo này xin hai trăm lưu bây giờ thì vô nó không tụng ọc nha đấy ok còn bạn lấy cụ ôm cho lo này tụng ọc nha máu ôm mà mang bật thiên bỏ dương quỳnh bật thiên lùm hạt dương quỳnh mình bị cháy ôn ạch dô mình á ạch dô cơ mẹ nôn bạn cụ ok à lấy ông mới cơ nên việc chi amin mình chẳng á ông khinh làm mình ấy ông bạn
chẳng là mình là mình thạ pi bọn khi mình ăn mùi ấy chẳng thạ pi chẳng lại nắng bà mình thạ pi là cụ ai được xem trẻ khơi khơi cái lại bệnh là cụ được xé cụ xem chẳng bán đấy Hãy subscribe. on ok và tọa má on mơ ấy cái là chọp ăn cứ mé mé tiêu nè chọp ăn mùi ấy chẳng có nặng mé tiêu mà xì ấy bày và tọa mai tiết bồi Của nắng đã bốc khói ban mà cứ đôi khi on của đang ăn cận một khởi thì đại xa ăn viết ôn mơ bây giờ học sắp được gì và vào chung với việc copy amid amid este của vào là cao tè nên những ai của vào bàn toán này ôn ra là khổ. ok tua ôn đã viên này khăn mốc có thứ hai viên dây rung thạ pí dân thử rồi e mũi chuột nặng ấn cứ e đại miên cả bồn tách chân ôn tờ xe này khang ná có bán này dừng giờ tại e đại miên cả bồn tách hai chuột ăn màu vừa lấy ấn toàn này nhắn ấy Ra là khổ. ok trên cả bồn viên chân đấy amin về admin một khởi tờ lọt tờ na cả bàn này bàn tay của phụ amin và phụ este kana dừng xe bằng đông thì ti đây là khu bằng hai chân cứ dừng hai khang sạch âm môn trên này Amid đang este nó bàn tay Amid ở ai cầm nót đam chơi môn ba này cứ cầm nót cả bôn tách nâng cả bôn tràn cả bôn tràn sai mé từ hai chuột mà chăm mà bót là mình cả bôn tách này từ hai chuột ăn chẳng á ok lấy bôn mơ kho này kho bị chị este chân khó là cú xong đạm mặt hàng đấy este chân bài este este ở miền thạ mùi thạ pi ôn thử xây bằng đồng là tivi máu à hai môn nâng cứ nơi khác đàm à hai môn cứ nơi khác đàm chân à cái hai môn nâng nghĩa cứ mê tiêu chân mê tiêu nơi khác đàm bằng si ếch bấy mê tiêu đó là cho mùi nâu à nâng cứ bằng bằng nâng mẹn bằng hay bằng bằng mê nê cả bồn pram chân ấy si ếch 7 CAP CAP chân tầm bàn buồn tế à, là cú xong tiền về mặt hàng này tích tầm mà lấy CAP chân phong hả con này tọa mà mùi tiền anh ấy khó Kho isopropyl chẳng dân ta xe tầm ruộng màu bia màu bằng đồng này tì bia màu isopropyl nơi khang đàm isopropyl rư cơ dân hai tha mùi mê tì lệ tì rư cơ dân hai tha mê tì lệ tì lần chung một việc bây giờ nâng ná chẳng có ôn riêng nam phóng ở thuộc chanh bà lõng kê hai mê tì lệ tì lần tóm mà acetat carbon pi chẳng bằng đồng này tì do carbon mùi ấy chẳng chung việc cứ bạc này ok toàn này bốn ngọc này cô hai bạn đang vô lấy Rồi là cùng. ok lấy ôn cho lo ngàn đang tích Câu khổ xin từng mà bà rồi giá bốn xong cái này sau khơi sao mây phụ ok sọc khờ không chặt mày ôn mơ khó vị chi Estea mình chẳng hết ôn mơ acetat acetat nâng viết đạt vị khí vì miền isopropyl mũi acetat mùi chẳng nghĩa chả nấy vận động để tì viên chả chẳng isopropyl cứ rụp một môn viết bài này có nghĩa anh hai isopropyl là cụ xây này khẳng sát đám á bồi dân hai mua cái hai khẳng sát đám muốn tóm mà acetat cứ cả bôn pi cứ etanoat tăng ảnh etanoat cái hai cắt hạ acetat hay là khang chơi nhé cứ cả bốn cứ rọt tiền bằng đồng nhiệt tỷ cứ cả bốn nhiệt tỷ vào viên rồi rọt tiền là nâng do đài ổn đấy vừa lấy vốn cha ok cô của cái viên miên chung một cát đi à xây tám đi mau pia xây đã xây tết nhé bốn tỷ nhé ok lấy ổn cho lo ngân nâng chọp máu cho lo ngân nâng máu